Modeli za brzi uzgoj nastali su kao rezultat kombinovanja biljaka na osnovu dužine vegetacije, afiniteta rasta, zatim plodoreda, međusobnog djelovanja biljaka na osnovu alohemikalija, takozvano sestrinstvo i kumstvo biljaka. Autor sam 30 modela za brzi uzgoj. Svaki put kada komuniciram s ljudima na konsultacijama dolazim do novih ideja, tako da već imamo razvoj modela 31 o kome će biti reč u nekoj od narednih epizoda. Ovo je model 32 koji se zove još i Vera. Vera Klincov, vrhunska biobaštovanka, obezbedila je sadnice kupusa za postavljanje ovog modela danas. Model za brzi uzgoj 32 ima za cilj ranu sadnju kupusa. Kupus se ubacuje znatno ranije, njegov rok za sadnju je tamo negde početak aprila do 10. aprila. Kao što vidite, ja ću ga ubaciti do 10. marta. Zbog toga je u onoj epizodi šta sejemo u decembru i rečeno da se sadnice kupusa obezbede kako bismo ih ubacili ranije. To je neka vrsta prevencije od oštećenja koju izazivaju buhači. Buhači počinju svoj let tamo negde kada se atmosfera, kada imamo nekih 18 stepeni, što znači da u ovom periodu kupus koji je preko zime bio kao sadnica na našim balkonima, taj kupus ima jak koren i očekuje se da izbegne rešetanja od strane buhača. Ovdje je prisutna i još zaštita od stenica. Evo kao što vidite, ovdje je dinamika 6. Spanać je ubačen kao zaštita od stenica, dakle osim što ćemo ga mi jesti, ješće ga i stenice, jer kada zaštitimo svoj kupus od buhača, pre svega sadnjom pod malčem, sadnjom mnogo ranije, nakon toga ga očekuju stenice i potrebno je da ovaj spanać oko kupusa i procveta, dakle da ostavimo neke sadnice. Također je sa ove strane zaštita rotkvica, ali nije to jedina zaštita. Ovdje se mladi luk postavlja kao čuvar mesta paradajzu. Kada govorimo o sadnji mladog luka, to može biti beli i crni luk, ali je bitna mlada berba, što znači da se bere čim se pojave pera do 30 cm i on se ovdje gusto sadi. Dakle, na 3 cm samo ubacite veliku količinu mladog luka jer to je vaša hrana. Mladi luk čuva mesto paradajzu. Paradajz će biti također učesnik u zaštiti kupusa i sa jedne i sa druge strane. Dole se ubacuje ljutika, iza ljutike smena kulture niska boranija, tu ćemo baciti sadnice, ljutika se skida već tamo početkom jula, grašak čuva mesto praziluku, znači ovdje možete da izaberete nisku sortu, zbog toga što nećemo staviti mrežu, vrlo je bitno da se donesu takve odluke, jer ukoliko izaberete visoku sortu, potrebno je da postavite mrežu, a to nema nikakvog smisla zato što iza graška ide praziluk. Ovdje ne možete da stavite recimo krastavac, zbog toga što već imamo paradajz kao visoku biljku na sredini, što znači da krastavac ne bi došao u obzir. Sa ove strane, dakle, vrlo je bitno da jasnim planom, to je kao da igrate šah, dakle, jako je bitno da znate potez u svakom momentu u svojoj sezoni, isplanirate tačno i sortu, vreme sadnje i vreme smene. Dakle, ovaj grašak će dospeti za berbu tu negde do sredine juna, ali tamo će biti dovoljno da se taj koren graška pripremi i postavi kao dosator azota, gde ćemo između korenčića da ubacimo praziluk. Ovdje je urađena dalje smena kultura, vodite računa o datumima, paradajz ostaje do kraja sezone, iza njega ide crni luk kao zima kultura. Inače, kupusi koji se sad rano ubacuju, oni bi trebali da dospiju za berbom tu već negdje do sredine jula. Nakon toga ditmar rani pati, ne može da podnese visoke temperature, tako da je poželjno da, iako se nije uglavičio, ditmar uklanjate sa svoje parcele, s obzirom da je u pitanju prva kategorija plodoreda, iza njega ide treća da dohrani tlo. I to će biti vrlo dobra berba boranije do prvih mrazeva, a ovdje iza kupusa će ići tek grašak tamo u januaru, dakle ovo mesto će biti donekle zatvoreno do januara.
Sada ću postaviti ovaj model. Sa strane se nalaze, kao što vidite, biljke koje su zaštitnice. Sve je u službi zaštite kupusa. Dakle, čitav ovaj model je i organizovan kako bi se kupus koji se nalazi u velikom broju sadnica na ovom modelu zaštitio. Zato imamo Nevenka peršun, u pitanju su biljke koje odbijaju stjenice, a sa ove strane imamo suncokrti amarant, fitoremedijatore, visoke biljke i bamije, koje su visoke biljke, koje su ovde u službi učenja umetnosti voljenja, ali kao visoke biljke koje će donekle da sakriju naše kupusarice od stenica. Sada krećemo i sa sadnjom ovog modela. Pre nego što pripremim gredicu za primjenu modela 32, izvadit ću sve iz te gredice. Na toj gredici je ostala mrkva. Ona se nalazi upravo na onom mjestu gdje treba da se poseje grašak. Mrkva je druga kategorija plodoreda, grašak treći. Na taj način se plodored zatvara. Mrkva ostaje preko zime u bašti. Pogledajte kako su to lepe zdrave mrkvice. Može da se izvadi, a može i da ostane. Samo je pokrijete senom i na taj način zaštitite. Ono što želim da vidite tu gdje sam presekla je da je ova mrkva potpuno zdrava. Pogledajte, osim što je prljava, ona nema nikakve kanaliće koje ukazuju na prisustvo mrkvine muhe. Ona je posejana po principima koje sam objasnila u onoj epizodi kako zaštititi mrkvu od mrkvine muhe. Evo, pogledajte, nema nigde kanalića, ona je čvrsta, jer kada mrkvina muha napadne mrkvu, ona je mekana, postoje one rupe, odnosno trulež koja se pojavljuje. I ono što je važno, već sada treba da osmislite program zaštite mrkve od mrkvine muhe. Dakle, sada sam ja izvadila, ovo će biti moj obrok nekoliko dana i pripremit ću dalje gredicu za model 32. Model 32 je brzi uzgoj, sve sklanjasate gredice, prozračujem, usitniću, đubrivo je već stavljeno i idemo sa setvom. Jedan deo perma modela i gredica za brzi uzgoj. Ovo je ta gredica na koju ću primeniti model 32, s obzirom da je u pitanju model za brzi uzgoj, potrebna nam je zemlja, dakle sa nje se skida mauč, ona se zagreva i priprema. O toj razlici između gredica za brzi uzgoj i perma modela pričamo u epizodi tuneli za mrkvu u perma modelima, a također bit će izbačeno predavanje gredice za brzi uzgoj i perma modeli, pa će vam sve biti jasnije. Uglavnom, ja sam skinula malč sa ove gredice i gredice iznad i prozračila je, iako je temperatura prilično niska i najavljuje se do sredine marta neko hladno vreme, što raduje sve nas voćare, jel? Može se obaviti setva i sadnje i primjena modela za brzi uzgoj, jer seme će samo doneti odluku kada će niknuti, odnosno kada se za njega ostvare uslovi. Meni je cilj da ranije ubacim kupus. Vrlo je bitno da ranije posejete grašak ili prebacite svoje sadnice, zbog toga što je to kultura koja voli prolećne hladnoće i vlagu. Sada idemo sa setvom. Ovaj model je dužine 2,5 metra, neka humana vrednost, tako da će na 2,5 metra biti primenjen i posejan. Prvo što radim kod primjene modela jeste setva graška. Grašak ću posejati u kućice. Naravno, prvih 30 cm i posljednjih 30 cm gredica ostavite prazno. Tu nam ide peršun, bamija i sidjeratno cveće. Dakle, grašak sejem u kućice, stavit ću više zrna zato što hoću žbunove. Razmak među kućicama do 20-25 cm. Zašto pravim ovakav sistem? Zato što između graška, odnosno između ovih kućica, hoću upravo ovdje da ubacujem sadnice kelerabe. Keleraba nije ucrtana na ovaj model, ali to je kultura za brzi
uzgoj, a ne spada u drugu kategoriju plodoreda, već u prvu, s obzirom da je u pitanju kupusarica, ali za razliku svih kupusarica najkraće vegetacije do 50 dana, prema tome ja ću iskoristiti ovaj prostor da ovde kasnije, kada još malo ojačaju, ubacim sadnice kelerabe. Upravo je to razlog zašto grašak sejem u žbunove, odnosno u kušice, a ne u red. Sada ću završiti setvu graška i onda idemo dalje sa primjenom modela. Naravno, što ubacim ovde jesu kupusi. Dakle, šta su ovde glavne kulture? Grašak, kupus, s jedne i s druge strane i ljutika. To su vam glavne kulture u prolećnom izgledu gredice. Jer ovo je analiza gredice proleće, leto, jesen, zima kao deo projekta Biobašte, koju inače radimo na trag biljke. Dakle, ovdje imamo glavne kulture grašak, kupuse i ljutiku. I to je ono što se prvo ubacuje u ovu gredicu. Sve ostalo su čuvari mesta. Čuvari mesta se ubacuju u skladu sa prostorom i u skladu sa potrebama. Meni je potreban spanać kao zaštita, mladi luk kao čuvar paradajza i upravo ovdje imamo jednu vrstu izmene u visinama, jer grašak će biti prilično visok, iako je to mali provansalac, to će biti pravi žbunovi, u onom momentu kada budemo ubacivali paradajz. Onog momenta kada paradajz poraste sredinom juna, grašak se uklanja i na njegovom mjestu ide praziluk. O tome govorim, projektovanje Biobašte po ovom principu koji sam osmislila je kao igra šaha. Morate da predvidite svaki korak da biste zaista imali obilnu berzu. Znači sada ubacujem glavne kulture, a nakon toga ćemo popuniti čuvarima mesta. Grašak ostaje otvoren dok se ne završi setva, jer on je nama pokazatelj pravca i pokazatelj prostora. A sada ću ubaciti kupus, ovo je Dit Marani, sadnice koje je pripremala Vera Klincov. Kao što vidite, ovo su potpuno zrele sadnice i sve pohvale za našu biobaštovanku. Sadnice su posejane u decembru, to je ona epizoda šta sejemo u decembru, tako da je i cilj ovog programa bio da imamo zrele sadnice koje će zaobići buhač. Sada ću ubaciti kupus i ubacit ću ljutiku. Dakle, sada idu glavne kulture. Glavne kulture su ubačene. Dakle, na početku imamo grašak, zatim kupus, ljutika. Za ona koji ne zna šta je ljutika, ovo su te male lučice koje se ubacuju, to ima više čenova u sebi, dve vrste. Sejem, odnosno sadim žutu i ljubičastu, ovo je ta ljubičasta ljutika, ona se sadi na veći razmak. Evo, kao što vidite, razmak je 10 cm, jer to nije kultura za brzu berbu. U pitanju je stalna kultura, odnosno glavna kultura, tu nam trebaju lučice za zimu. Sada je vreme da počnem sa kulturama za brzi uzgoj. Dakle, kompletan ovaj prostor između glavnih kultura se popunjava kulturama za brzi uzgoj. S obzirom da sam ostavila otvoren grašak, ja ću pravim sada kanal između kupusa i graška, tu ide spanać i na taj način praveći kanal ja ću zatvarati gnezda, odnosno roviće sa graškom. Zatim ću također spanać da posijem iza kupusa i onda ću samo da ubodem puno luka i da nastavim dalje setvu po programu u samom modelu. Evo, ja sam napravila kanalić i sejem gusto spanać između graška i kupusa. On je u ulozi i mlade berbe, ali i u ulozi zaštite. Sada ću da obavim setvu spanaća s jedne i s druge strane i onda idemo dalje. Kulture za brzi uzgoj su posejane, duva hladan vetar i već sam smrzla, ali to ne smeta mojim biljkama. Znači, grašak, spanać koji je ubačen ovdje, kupus
Evo pogledajte ponovo spanać, 2 reda mladog luka, gusto, kada sadite mladi luk za brzu berbu, on ide gusto. Ovdje je jedan red salate ispred samog kupusa, a ovdje je ubačen red rotkvica. Evo pogledajte, vidi se seme i ovdje će biti ljutika. Rotkvice imaju najkraću vegetaciju, 30 dana i to jednostavno neće smetati jedno drugom. Ostavit ćemo nekoliko rotkvica da procvetaju, da štite dalje kupus od stenica. Sada ću ovo da pokrijem, malčirat ću kupuse i mjesto gdje je ljutika, jer ljutiku sada više ne diramo, to je glavna kultura, ona se ne pročupava, nju ćemo ostaviti da napravi one velike i lepe glavice. Sada se zatvara ovaj model, malčira i to će biti to. Završila sam sadnju, odnosno primjenu modela 32. Kao što vidite, odradila sam parcijalno malčiranje. Tamo gdje su kulture za brzi uzgoj je slobodno, nije malčirano. Malčirala sam kupus s ove strane, vrlo je prozračno mjesto gdje izbije spanać. S jedne i s druge strane, grašak nisam malčirala, ovdje su ostali lukovi, salata, vrlo prozračno, i ako ih dohvati malč, to je vrlo prozračno. Dobro malčirano mjesto gdje su kupusi, zatim na kraju dobro malčirano mjesto gdje je ljutika, a između je rotkvica i kao što vidite ostalo je vrlo prozračno da rotkvica možete probije. I to je to, sada ću sve ovo da zalijem aktivatorom od pirike. I moja gredica će izdržati ove niske temperature koje su najavljene. Sve ove kulture su otporne i negde od sredine marta kreće nam i proleće. Setva modela 32 je završena. Ja sam sad obrala svoje mrkvice, samo želim da vidite kako su one zdrave. Dakle, na preseku se tačno vidi da nemaju kanale koje je napravila mrkvina muha. Zdrave su čitavom dužinom i ukoliko želite tokom čitave sezone da imate ovako zdrave mrkvice, pogledajte savjet u epizodi zaštita mrkve od mrkvine muhe. U biouzgoju mi igramo žmurke s predatorima i ja sam majstor u toj igri. Sada ja odlazim da spremim sebi obrok, krenuo je i snijeg da pada, setva kultura je odrađena i mogu na miru da dočekam i snežne padavine.